Channel Interaktif Holic. Pada kesempatan kali ini kami akan menyajikan video tutorial fungsi menu atur data pada mesin fingerprint X1200. Pertama-tama pastikan adaptor sudah terpasang pada mesin fingerprint X1200 seperti ini. Kemudian untuk menyalakan mesin, tekan tombol power pada mesin fingerprint X1200 seperti ini. Apabila mesin fingerprint X1200 menyala seperti ini, maka mesin fingerprint X1200 siap untuk digunakan. Untuk masuk menu mesin fingerprint X1200, sentuh tanda M atau OK pada keypad. Setelah masuk menu utama mesin fingerprint X1200, kita akan memperkenalkan fungsi menu atur data pada mesin fingerprint X1200. Menu atur data pada mesin fingerprint X1200 berfungsi sebagai jalur lalu lintas data dari USB flash disk ke mesin fingerprint X1200 dan sebaliknya. Apabila Anda memfungsikan menu terlebih dahulu, tancapkan USB flash disk Anda pada port USB yang ada pada mesin fingerprint X1200. Setelah itu, masuk menu mesin, kemudian pilih menu atur data. Apabila Anda masuk ke menu atur data seperti ini, maka ada beberapa fitur sebagai berikut. Fitur download ATT Log berfungsi sebagai ambil record absen dari mesin ke flash disk. Download user berfungsi sebagai ambil data user dari mesin ke flash disk. Upload user berfungsi sebagai kirim data pegawai yang telah diinput dari software ATT Management ke flash disk yang kemudian akan diinputkan ke mesin. Hapus ATT Log berfungsi untuk menghapus data record absen secara keseluruhan yang ada di mesin. Hapus all data berfungsi untuk menghapus semua data yang ada di mesin. Hapus hak admin berfungsi untuk menghapus hak admin pada mesin. Apabila Anda belum berhasil dalam download atau upload pada menu atur data ini, maka format terlebih dahulu flash disk yang akan Anda gunakan ke format FAT32. Demikian tutorial menu atur data pada mesin fingerprint X1200 yang dapat kami sajikan. Semoga penjelasan kami dapat membantu Anda dalam mengoperasikan mesin tersebut dengan baik. Sekian dari kami, salam interaktif Holic.